besar. Dan dosa besar yang terakhir yang kita pelajari yakni al-liwat. Al-liwat yang merupakan fahisyah yang terkeji sekali. Al-liwat sebenarnya merupakan fahisyah yang terkeji sekali di dalam Al-Quran. Seperti mana saya katakan tempoh hari bahawa perkataan fahisyah yang bermaksud perbuatan yang keji di dalam Al-Quran ini hanya diguna pakai oleh Allah bagi menunjukkan 3 jenis dosa besar. Hanya diguna pakai bagi 3 jenis dosa. Dan ketiga-tiga maksiat itu semuanya yakni berkaitan dengan kegagalan seseorang mengawal nafsu seksualnya. Ketiga-tiga itu berkaitan dengan kegagalan seseorang mengawal nafsu seksualnya. Jadi seperti mana fahisyah yang pertama digunakan untuk merujuk jenayah az-zina namanya. Sana az-zina. Kemudian yang kedua, fahisyah merujuk pada perbuatan seorang anak yang kawin, suka kepada perempuan yang pernah dikawini oleh bapanya. Dan yang ketiganya yakni al-liwat gitu. Al-liwat. Dan untuk al-liwat Allah menggunakan fahisyah dalam bentuk yang ma'rifat, al-fahisyah. Itu nak menunjukkan bahawa ia fahisyah yang terkeji sekali, yang paling dahsyat sekali, yang waliyadzubillah tumanadzubillah. Sehingga kata Imam Al-Mujahid, seorang ulama tafsir, beliau menyatakan, "Lau anna alladhi ya'malu dhalikal amal," jika sekiranya ada seseorang yang melakukan amalan itu, perbuatan itu, maksud perbuatan itu yakni amala qaumi Lut, perbuatan kaum Nabi Lut melakukan liwat, irtasala, jika orang tu nak mandi atau dimandikan, bikulli qatratin fis samai, dimandikan dengan setiap tetes yang air daripada langit, yang turun daripada langit, wa kulli qatratin fil ard, dan dimandikan dengan setiap tetes yang air yang ada di muka bumi, lam yazal najisan, maka ia masih dikira kotor dan najis. Imam Mujahid, salah seorang mufassir, beliau menyatakan, karena ia menggunakan kalimah lao, ini menunjukkan betapa beratnya jenayah ini, betapa kotornya maksiat ini, hingga Imam Mujahid kata, kalaulah orang yang liwat ini dimandikan, dia kotor, macam mana nak membersihkannya? Jika katalah dimandikan dengan seluruh air, setiap tetes air yang turun daripada langit dan setiap tetes air yang ada di permukaan bumi, dia tidak akan jadi bersih. Nak tunjuk, kata Imam Mujahid, betapa kotornya dan betapa dahsyatnya keburukan atau maksiat yang satu ini. Dan termasuk tingkatan-tingkatan ini yang perlu dijauhi, sebagaimana yang dinyatakan oleh Ibn Sahal. Ibn Sahal ini boleh dilihat dalam tafsir Al-Manar yang dikarang oleh Said Ridha. Said Ridha di sana dinyatakan ketika mentafsirkan ayat yang ke-83 daripada surah Al-A'raf, Said Ridha, murid kepada Said Muhammad Abdu, dalam tafsirnya Al-Manar, mengutip pendapat yang disampaikan oleh Ibn Sahal, katanya, sayakunu fi hadhil ummah qaumun yuqalu lahum allawatiyun,
akan ada di kalangan umat ini kaum yang diberi gelaran, diberi nama Al-Lawatiyun, mana orang-orang yang liwat lah, orang yang peliwat. Ala salasati asnaf, menjadi 3 kategori. Ada 3 kategori. Yang pertamanya sinfun yanzurun. Golongan pertama, yakni peringkat yang rendah tapi juga dikira dosa, hayari golongan yang hanya peringkat pandang memandang. Lelaki suka lelaki tapi baru peringkat memandang. Dia suka tapi baru peringkat memandang aja. Mandang suka, lebih suka. Ini karena nafsunya. Yang kedua, yakni peringkat apa dia panggil sinfon yusafihun. Yang kedua sudah peringkat saling pegang memegang, berpelukan, keluar berduaan. Ya, siapa ada yang syak kalau laki dan laki keluar makan bersama, keluar sana kan itu sudah dikira al-lawatiyun tu. Dan yang ketiganya, yakni yang dah ya'maluna dzalikal amal, orang yang sudah melakukan perbuatan tersebut. Dan ini adalah sangat-sangat berat di segi agama. Dan hukumannya seperti mana yang saya tekan jelaskan tempoh hari, yakni Allah suruh dibunuh dengan cara yang menyakiti. Sehingga ulama-ulama berbeza pendapat bagaimana caranya, asal mereka ini dibunuh dengan cara yang menyakitkan. Ada yang ingin membakarnya, ada yang ingin menjatuhkannya daripada atas kawasan tinggi sambil dibaling batu, ada yang dan seterusnya. Itu pandangan ulama-ulama silam. Baik, sekarang jemaah sekalian, kita akan masuk yakni dosa yang ke-12. Ini tidak mudah dosa yang ke-12 ini, yakni aklur riba. Riba yang ke-12 ini. Pembicaraan dalam dosa riba ini mungkin nanti kita tumbuhkan kepada dosanya. Dosanya, jadi bukan kepada hukum hakamnya. Sebab bila cerita riba sebenarnya, yakni kita bicara tentang hukum hakamnya juga. Itu masalahnya, susahnya di situ. Dan masalah riba memang masalah yang tidak mudah diselesaikan, kerana ulama sendiri pun berbeza pendapat tentang pengertian riba ini. Hanya mungkin yang saya sampaikan dalam kesempatan yang terhad ini, karena kita bukan bicara tentang fiqh, kita tidak belajar tafsir ayat riba, kita tidak bicara tentang hukum fiqh tentang riba, tapi kita bicara tentang dosa besar riba. So lainlah tajuk dia. Kalau banyak cerita tentang ayat tafsir ayat riba, penjelasannya lainlah. Kalau kita cerita tentang fiqh, maknanya hukum riba, lain pula pembicaraan dia. Tapi karena tajuk kita yakni cerita dosa besar riba, jadi saya mesti jamaah kena tahu pembatasan-pembatasan ini. Walaupun begitu jamaah sekalian, yang pertama ingin saya sampaikan bahwasanya pengharaman riba oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, sebagaimana Allah mengharamkan arak dalam Al-Quran, yakni bertahap, berperingkat-peringkat. Arak diharamkan bukan sekaligus, kan peringkat-peringkat sikit. Mula-mula Allah hanya bagi tahu daripada anggur itu rezeki yang baik, dan daripada anggur pula kamu jadikan minuman yang memabukkan. Itu je. Masa itu belum haram lah. Jangan solat bila kamu masih mabuk. Mabuk boleh, tapi masa mabuk jangan solat lah. Kalau nak solat tunggu hilang mabuk. Masa itu mabuk boleh. Dirasa-rasa nak mabuk lah. Tapi jangan solat dulu. Tunggu bila dah hilang mabuk baru solat. Kan berpikir-pikir. Demikian juga riba. Pengharaman riba bukan sekali ayat turun terus diharamkan, tidak. Sebagai pengetahuan jemaah sekalian, inilah tartib susunan pengayat-ayat yang mengharamkan riba. Ayat yang pertama yang dipercayai dan ini disepakati, ayat Quran yang cerita tentang riba, yang pertama sekali yakni dalam surah Ar-Rum ayat 39. Ini sebagai pengetahuan lebih dahulu.
Jadi yang saya sampaikan, poin yang pertama, pengharaman riba ini beransur-ansur, bertahap, bukan dengan sekaligus. Ini poin yang pertama saya sampaikan. Ayat pertama yang diturunkan cerita tentang riba, yakni surah Ar-Rum ayat 39. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ya? Wa ma ataitum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Tolong bacakan. 39. Jumpa. Oh belum. Rum. Apa wa ma ataitum min riba, dan apa yang kamu lakukan daripada riba, kamu yang berikan berupa riba, liyarbu fi amwalin nasi, supaya ianya berkembang, harta yang kamu pinjamkan, supaya harta itu berkembang bersama harta orang lain, fala yarbu indallah, maka harta itu hakikatnya tidak berkembang di sisi Allah. Wa ma ataitum min zakah, dan apa zakat yang kamu berikan, turiduna wajhallah, kamu menghendaki keridhaan Allah, faulaika humul mudhaifun, orang-orang itu merekalah orang-orang yang menggandakan. Ayat inilah yang dipercayai, bahkan disepakati, ayat yang pertama kali turun cerita tentang riba. Dan itu kalimah riba pertama di dalam Al-Quran. Wa ma ataitum min riba. Tetapi bila kita melihat kandungan ayat ini, ketika ayat ini diturunkan jemaah sekalian, rupa-rupanya riba belum diharamkan. Tengok bunyi ayat, kan tak ada kan maksud keratan ayat mengharamkannya. Allah hanya memberitahu, yakni betapa tidak ada kebaikan. Allah hanya memberitahu tidak ada kebaikan, tidak ada keuntungan, tidak ada manfaat dalam riba. Orang yang meminjamkan harta kepada orang lain dengan harapan harta yang dipinjamkan, duit yang dikatakan berkembang, tambah banyak, Allah kata sebetulnya duit yang dipinjamkan itu tak berkembang pun di sisi Allah. Tapi kalau zakat yang diberikan tujuannya untuk mendapatkan pertumbuhan kekayaan, memang itulah orang yang menggunakan. So Allah baru memberitahu betapa riba ini sebenarnya tidak memberi manfaat. Itu saja. Tapi dan ayat ini yakni dipercayai turunnya di Makkah, dipanggil ayat Makkiyah. Tolong, dalam Quran Utsmani di situ perkataan riba ditulis macam mana? Wa ma ataitum min riba, macam mana tulisan riba? Ba alif. Itu aja ya, ba alif ya. Baik, ini ayat pertama. Belum ada larangan. Allah hanya bagi tahu, itu ialah bagi tahu yang bila orang nak mengamalkan riba, nanti pengertian riba insya Allah sedikit saya sampaikan. Yang poin yang pertama saya nyamakan tentang tartib itu ya. Tidak ada manfaatnya. Riba tidak ada manfaat. Kemudian ini turun di Makkah. Selepas baginda Nabi hijrah ke Madinah, lepas 13 tahun di Makkah, hijrah ke Madinah. Lama juga tuh jarak masa nih. Setelah Nabi di Madinah, turun ayat riba juga berkaitan dengan riba. Ayat yang kedua turun menurut setengah pendapat, yakni surah An-Nisa. Surah An-Nisa ayat yang ke-161. Ini ayat kedua. Ini dari segi tartib ya. Ini sebagai pengetahuan. Dan ini sangat baik sekali sebetulnya, sebab apalagi kalau kita belajar tafsir maudhu'i, kena tahu benda-benda seperti ini. Karena disitulah nanti kuncinya memahami makna riba. Kalau kita belajar tafsir lah, tapi karena yang kita pelajari ini dosa besar. 161 An-Nisa 161.
Ayatnya berbunyi, saya bacakan yang berkaitan dengannya saja. Wa akhdhihimur riba wa qadanuhu an wa aklihim amwalan nasi bil batil wa a'tadna lil kafirina minhum adaban alima. Di tengah-tengah tu ya. Wa akhdhihimur riba, dan mereka ni ahli kitab Yahudi maksudnya. Allah laknat Yahudi, Allah kutuk Yahudi, ada sebabnya. Satu di antara sebab dan puncanya ialah akhdhihimur riba. Yahudi ini mengamalkan riba. Satu. Wa qatnuhu anhu, walhal sedangkan mereka dilarang, dicegah. Mereka mengamalkan riba, sedangkan riba itu tegahan larangan Allah buat mereka. Tapi Yahudi degil, sebab itu mereka dilaknat. Sebab yang seterusnya, Yahudi dilaknat oleh Allah, wa aklihim amwalan nas bil batil, dengan sebab mereka makan harta orang lain, mengambil harta orang lain dengan cara yang batil. Mungkin menipu, mungkin merampas, mungkin macam-macam lah. Wa a'tadna lil kafirina minhum adzaban alima, dan kami kata Allah sediakan bagi orang-orang kafir daripada mereka itu azab yang sangat pedih. Ayat ini ayat Madaniyah, turun selepas Nabi hijrah ke Madinah. Dipercayai ayat kedua turun berkaitan dengan riba. Tetapi kalau kita perhatikan jemaah sekalian dalam ayat ini, walaupun ayat ini sudah cerita tentang hukum riba, riba itu haram. Mana yang menyatakan riba itu haram dalam ayat ini? Allah kata waqad nuhu anhu, sedangkan mereka itu dilarang melakukan riba. So mana riba itu haram, dilarang lah. Tetapi pengharaman riba yang Allah sebutkan dalam ayat 161 surah An-Nisa, yakni kepada orang Yahudi. So ayat ini kan pemberitahuan Allah kepada orang Islam bahwa Yahudi dilarang oleh Allah mengamalkan riba, tapi mereka mengamalkan riba. So baru cerita hukum mereka. Sebab itu ketika ayat ini diturunkan, riba belum diharamkan secara jelas terhadap orang mukmin. Belum dikatakan, belum diharamkannya. Masa inilah masa ayat ini. Baik. Perkataan riba dalam ayat itu ditulis macam mana? Roba waw alif. Yang tadi roba alif. Tengok dari penulisan pun lain. Dari segi penulisan pun, itulah kata kunci untuk memahami ayat-ayat riba tu. Kalau kita belajar tafsir, kalau kita belajar fiqh, hukum riba bukan sekadar dari segi tartib turunnya, tapi juga daripada kandungan hukum yang ada pada setiap ayat, bahkan pada penulisannya. Itu sangat penting. Ini kata kalau kita belajar tafsir tentang ayat riba atau hukum riba, fiqh lah maksudnya. Tapi karena saya katakan tadi, kita sedang belajar dosa besarnya, bukan dosa itunya. Jadi itu saya tidak jelaskan. Yang pasti ketika ayat diturunkan, riba belum diharamkan. Pengharaman riba belum berlaku kepada orang yang beriman. Ayat ketiga tentang riba diturunkan ialah surah Ali Imran ayat 130. Ini ayat yang ketiga. Ali Imran 130. Ali Imran 130. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah
wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan, yakni mengambil riba, adhafan mudha'afah, berkali-kali. Adhafam itu maknanya berganda-ganda, mudha'afah itu yang digandakan, maknanya berganda-ganda lah, berlipat kali ganda. Wattaqullaha, dan takwalah oleh kamu kepada Allah, la'allakum tuflihun, supaya kamu berjaya. Ini ayat ketiga diturunkan berkaitan dengan riba. Bila kita perhati maknanya, kandungan maknanya, ayat ini sudah bicara tentang hukum riba, yakni dilarang, haram. Mana haram, mana hukum haram dalam ayat ini? La ta'kulu, itu haram tu, sebab larangan. Dan haramnya riba yang terkandung dalam ayat ini bukan lagi ditujukan, bukan cerita pada orang Yahudi, tapi sudah ditujukan pada orang yang beriman. Sehingga ulama tafsir bersepakat bermula pada turunnya ayat 130 surah Ali Imran, bermula pada ayat inilah riba diharamkan. Sungguh pun begitu jamaah sekalian, ayat ini masih juga belum menjelaskan pengertian riba yang mudah diterima oleh semua umat Islam waktu itu. Ulama masih juga berbeza pendapat ketika memahami ayat ini. Contoh umpamanya dalam ayat itu ada kalimah adhafam mudha'afah. Adhafam mudha'afah itu maknanya berkali, berlipat kali ganda, berganda-ganda lah. Yang subhanallah nanti kalau dalam sejarah kadang-kadang sampai bukan 5%, bukan 12%, 100%, 200%. Sebagai contoh, kalau umpamanya ada orang pinjam pada zaman dahulu lah, dia bukan pinjam duit yang tak ada nilai ya. Pada zaman dahulu yang dipinjam bukan duit yang tak ada nilai. Nak maksud saya duit sekarang ni kan tak ada nilai, dia bukan pengganti nilai. Buktinya dahulu banyak orang punya duit not RM1,000 kan? Karena bank negara umumkan mulai 1 Januari duit itu tak berlaku. Wah, cepat-cepatlah, kalau tak cepat, kalau simpan masih ada pun tak ada nilai ya. Nilai dia bergantung, kan hanya pengganti nilai. Pengganti nilai. Jadi kalau nilainya dikatakan ada nilai masih boleh laku, kalau sudah tidak boleh berlaku, sudahlah, rugilah. Dahulu yang dipinjam ni berupa binatang, unta. Jadi katalah kalau orang pinjam seekor unta, sama ada unta itu nanti dijual untuk beli makanan ke, untuk keperluan lah. Unta apa? Nanti apa? Unta umur 1 tahun. 1 tahun. Jadi pulangkan 1 tahun. Jadi bila kamu nak pulangkan? Oh sekian. Nanti sekian bulan ke pulangkan. Dah tiba masa memulangkannya, kan? Dia membayar balik, orang ni tak mampu membayar. Kata yang memberi pinjaman unta, tak apalah, kamu nak pulangkan unta, utang kamu unta ni tak 1 tahun, masuk 2 tahun ini, umur unta tadi 1 tahun, menginjak 2 tahun. Kalau tak bayar sekarang tak apa, aku boleh bagi tempoh lagi. Tapi ingat, nanti bila kamu dah tempoh yang kedua aku bagi masa ini, kamu mesti bayar balik unta yang umurnya 2 tahun masuk 3 tahun. Mana lebih besar lah. Tiba masa tak mampu pulangkan lagi, tak bayar balik, tak apa, aku boleh tangguhkan, tapi kamu kena pulangkan pinjam unta tadi. Jadi unta yang umurnya 3 tahun masuk 4 tahun. Unta tu makin, yalah, unta umur 1 tahun dengan 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, harga lain lah. Itu praktik riba pada masa turunnya ayat ini. Lalu Allah turunkan ayat, jangan kamu ambil riba adhafan. Dalam ayat ini walaupun dah jelas hukumnya dah jelas, tetapi ulama masih juga berbeza pendapat. Sebab kalimat adhafan mudha'afah itu, berganda-ganda itu,
Apa yang menyebabkan perbezaan pendapat? Adakah kalimat ad'afah mudha'afah berganda-ganda ini menjadi syarat sebab diharamkannya riba? Maknanya riba haram bila berganda-ganda, tapi kalau sikit boleh? Ataupun berganda-ganda ini sebetulnya hanya Allah memberitahu kepada kita realiti praktik riba pada masa turunnya ayat itu? Itu akhirnya menjadi perbincangan yang panjang. Itu kalau dalam tafsir, dalam fikah lah. Saya hanya menyampaikan ayat ini, ayat ketiga dah ada dalil keharamannya. Ayat terakhir tentang riba diturunkan oleh Allah, dan lepas itu dah tak ada lagi lah. Bagi Nabi SAW dah berada di penghujung hayatnya dan baginda wafat. Yakni di dalam surah Al-Baqarah, bermula daripada ayat 278. Al-Baqarah 278. Bermula daripada 278 ya. Ayatnya berbunyi tadi ayat 5 macam mana tulisannya tadi? Ali Imran tadi mesti ra ba waw ya. Ra ba waw alif. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan tinggalkan oleh kamu apa yang terbaki, yang tersisa, yang belum sempat kamu kutip daripada riba. Tinggalkan mana-mana harta riba yang kamu belum sempat ambil, belum sempat kutip, belum sempat pungut daripada orang yang meminjam daripada kamu. Tinggalkan, jangan lagi kutip, jika kamu benar-benar yang beriman. So dengan turunnya ayat ini agaknya yang tersenyum memanjang yang meminjam atau yang bagi pinjaman? Yang meminjam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih banyak rupanya aku belum bayar dia. Nampak gaya, karena aku dahulu hutang dia seekor kambing, jadi aku pun kena hanya wajib bayar balik seekor kambing. Walhal kalau ikut sebelum turunnya ayat ini, aku kena bayar dia 5 ekor lembu. Macam alung lah. Nasib baik Allah kata, wahai orang yang beriman, ni kepada yang bagi pinjaman ni, tinggal oleh kamu riba yang belum sempat kamu pungut. Ialah orang pinjam kambing, pulangkan kambing lah. Kenapa pula sekarang jadi 3 ekor lembu? Jadi yang bagi pinjaman dengan turunnya ayat ini menyesal kalau aku ambil semalam. Kenapa ayat ini turunlah ayat tu besok, tunggulah aku pungut dahulu. Nah ini ada ceritanya juga ni seperti ini. Itu saya katakan, kalau kita belajar tafsir atau fiqh panjang, memang sangat panjang. Yang pasti yang meminjam mesti tersenyum, gitulah. Tinggal amaran Allah. Mungkin orang tu kata, ya Rasulullah, Allah suruh tinggalkan yang belum sempat kami ambil sebagai pungut. Tapi masalahnya bukan sikit ya Rasul, banyak. Dan dia dah janji memang nak bayar. Dia pun dah janji nak bayar balik. Itu banyak. Memanglah kalau kami sempat pungut dahulu baru haramkan, okey lah katanya. Janganlah ini belum dapat balik dah diharamkan pula. Ramai yang macam tu masa tu jamaah sekalian. Allah bagi amaran seolah-olah sekarang begini, aku dah katakan apa yang belum sempat kamu pungut sama kutip, jangan, tinggalkan, sudah. Dah angus. Kalau kamu tak nak patuh, Allah bagi amaran yang keras dalam ayat selepasnya. Fa illam taf'alu, jika kamu tidak melakukannya, maknanya kamu tak patuh larangan aku ni, kamu masih nak kutip juga, nak pungut juga, walaupun senyap-senyap. Aku nak kutip tau, sebab kamu dah janji tau, tapi jangan sampai Nabi nampak tau. Banyak, sikit okey.
Kamu dah janji 3 ekor unta. Walaupun kamu hanya punya tanggungan seekor kambing, tapi kamu dah janji. Kamu pun aku dengar dah beli 3 ekor unta. Kalau kamu tak buat, fa'dhanu biharbim minallahi wa rasuli. Inilah dosa besar yang sangat-sangat besar tu. Fa'dhanu, ketahui oleh kamu, Allah dan Rasulnya mengisytiharkan perang kepada kamu. Biharbin tu perang. Kalau Allah bagi tahu kepada mereka, kamu hendaklah tahu akan berlakunya peperangan yang dilancarkan oleh Allah dan Rasulnya. Kalimat yang Allah gunakan pun perang. Bukankah itu dosa yang sangat-sangat besar? Sangat besar, sebab Allah istihar perang. Jamaah sekalian, kalau kita negara yang kecil ini, Malaysia kecil walaupun kuat jugalah. Malaysia kecil tapi kuat. Ya, boleh kan? Mana kita boleh. Katakanlah tiba-tiba diugutlah oleh negara Pak Cik Sam. Pak Cik Sam. Nama itu negara Pak Cik Sam. Marah sungguh dengan kita, dan bahkan mungkin sudah mengantarlah kapal pembakar terbangnya. Nur sudah berada di dekat dengan kita. Siap, kalau engkau tidak, kami boleh lancarkan perang kepada kamu bila-bila masa. Dan kami yakin negeri kamu yang kecil, kami boleh hancurkan dalam sedikit masa pun. Kalau kita diugut oleh Pak Cik Sam itu pun kecut kita. Itu baru Pak Cik Sam yang ugut. Allah subhanahu wa ta'ala bukan ugut amaran yang keras. Kalau kamu masih degil juga, nak kutip juga, ingat, kamu mesti tahu sila kutip, tapi kamu mesti bersedia menghadapi peperangan yang akan dilancarkan oleh Allah dan Rasulnya. Takkanlah ayat sangat keras ya mas sekalian. Mencuri pun Allah tidak ada amaran seperti itu. Allah, kalau kepada mencuri, Allah kata, kalau mencuri, potong tangan dia. Dia jangan dipotong. Maknanya si pencuri tahulah apa hukuman dia. Oh, kalau aku mencuri, risiko dia potong tangan. Itulah dah tahu. Tapi kalau perang daripada Allah, apa agak risiko dia. Dan bila dikerat tangan dia, subhanallah, di akhirat nanti tidak akan dikerat balik. Maknanya dosanya dah diampun. Tapi bila diperang, itu dosanya sangat besar. Wa intu betum, dan jika kamu bertaubat. Bertaubat maknanya kamu tak jadi kutip lah, tak jadi pungut. Banyak-banyaklah biar. Ya, memang dah diharamkan. Sebelum diharamkan maknanya boleh, begitulah. Macam arak tadi lah. Sebelum Allah haramkan, seperti arak sebelum Allah haramkan, ya, sahabat minum. Bahkan ada yang sempat mabuk. Dia ada sebab mabuk, kemudian jadi imam. Ali kan jadi imam. Datang ke rumah Abdullah bin Auf, diajak makan minum. Abdullah masih hidangkan arak. Ya, belum haram, minum pula mabuk. Bila mabuk pula suruh jadi imam solat. Masa solat jadi imam. Masa solat jadi pak imam solat itulah dia baca surah Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun, yang sebetulnya la a'budu ma ta'budun, aku tak sembah apa yang kamu sembah, kamu pun tak sembah apa yang aku sembah. Karena mabuk dia pun kata, aku sembah apa yang kamu sembah lah, kamu pun sembah apa yang kamu sembah lah. Ya, orang mabuk lah. Saya pun tak nak sembah apa yang aku sembah, kamu pun sembahlah, suka hatilah. Itu yang kemudian turun ayat, wahai orang beriman, janganlah kamu solat bila kamu dah mabuk. Semasa mabuk jangan solat, sehingga kamu tahu apa yang kamu ucapkan. Allah kata, karena apa namanya di sini,
Kalaulah ayat ini, semasa ayat ini belum diturunkan, ya mungkin kamu boleh pungut. Sekarang dah turun ayat, jangan. Ya sudah, tak boleh. Kalau kamu degil juga, Allah istilahkan perang kepada kamu. Dan jika kamu bertaubat, maknanya kamu tak nak ambil. Ya sudah, karena Allah dah haramkan, dah lah. Rugi-rugilah. Memang banyak. Tak apa. Apa kata Allah? Falakum ru'usu amwalikum. Kamu masih berhak untuk mendapatkan ru'usul amwal. Ra'sun itu kepala, jamaknya ru'us. Amwal itu harta, jamak daripada mufradnya mal. Ra'su mal maknanya kepala harta. Modal. Prinsipal. Kamu masih berhak untuk mendapatkan modal kamu. Berapa modal kamu bagi dahulu? Ya, kamu bagi dahulu kambing. Ya, kambing. Kamu masih berhak. Itu kamu. Kalau kamu taubat. Taubat maknanya entilah. Ini kalimat yang menjadi apa namanya? Pembicaraan di kalangan ulama. Hujung sekali itu. La tazlimun wa la tuzlamun. Kamu tidak menganiaya dan kamu tidak dianiaya. Ini maknanya kalau kamu tinggalkan riba yang belum sempat kamu pungut, kamu tidak menganiaya orang. Kalau kamu pungut, kamu menganiaya orang. Dan kamu pun tidak dianiaya. Nah, kalimat ini pun menjadi kata kunci untuk memahami riba. Bagaimana jika orang yang meminjam tadi katakanlah gagal membayar pada tempoh yang telah ditentukan seperti sebelumnya? Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Apabila orang yang meminjam itu masih dalam keadaan susah, usrah itu susah, fanadhiratun, maka bagi tempohlah. Orang yang meminjam dalam bersabar menunggu, tangguh ila maisarah, hingga ia lapang, ada kelapangan untuk bayar. Ya, tangguhkan lagi sebulan, 2 bulan. Dah 2 bulan dia tempoh berusaha bersungguh-sungguh masih tak mampu juga, tangguhkan lagi lah. Tak apalah, saya bagi tempoh 3 bulan. Mungkin nanti encik boleh bayar. Ya itulah, terima kasih banyak. Saya akan berusaha. Usaha dah 3 bulan tak mampu juga. Sarannya masa yang diberikan tadi dimanfaatkan untuk berusaha ya. Dan yang bagi pinjaman puas hati. Nampaknya betul-betul sungguh-sungguh lah Pak Cik ni nak bayar hutang. Tengok, tapi dah 3 bulan pun masih tak mampu. Tambah lagi masih tak mampu. Tambah lagi masih tak mampu. Apa kata Allah? Wa anta saddaku khairul lakum. Kau sedekah ajalah. Jumpa dia, Pak Cik, tak payahlah Pak Cik bayar, halal ajalah Cik. Halal. Kenapa ya? Karena orang macam ini memang layak ditolong. Bukan layak. Tak apa Cik, ini saya boleh tangguhkan, tapi ingat, tambah lagi tau. Iyalah. Ya, masa iyalah sebab dia sudah di tangan kita. Ini sudah mengeksploitasi kesusahan orang. Di sinilah nanti yang menjadi poin pembicaraan ulama-ulama apa dalam memahami masalah riba haram atau tidaknya nanti. Sebab dia tak boleh kata tidak sebab dia ada tunggan. Tak apalah, tapi minta tempoh ya, nanti saya bayar. Iyalah, apa syaratnya? Ni karena hari itu dah kamu tak bayar, ada anak, sekarang dah ada cucu. Karena ini dah kali ada cicit tau, ada cicit. Jadi beranak pinak duit tadi. Sampai bercucu cicit. Iyalah. Walhal orang susah, malah terus ditekan. Kepada orang seperti ini Allah nasihati kepada yang memberi pinjaman, sedekahkan sajalah. Bermakna orang yang meminjam tadi jenis orang yang patut ditolong. Tapi kalau orang yang meminjam tadi sebenarnya tak mampu, bukan tak mampu bayar, tak mau bayar. Bukan tak mampu ya, tak mau. Ada kemampuan tapi tak ada kemauan. Yang ini jenis orang ada kemauan nak bayar, malahnya tak ada kemampuan. Tolong bagi tangguh tempo. Dan kalau rasa-rasa kita pun nampak memang dah sampai, jangankan bagi 3 bulan, agak bagi 30 tahun pun tak mampu.
Apa tidaknya usahanya macam itu. Anak pula bertambah. Ketika anaknya baru 2 orang pun dah tak mampu, ini pula dah 12 orang. Nampak kan? Lepas tu dengar pula pakcik ni dia kata ada sakit pula. Macam-macam penyakit dia. Isterinya pun nampak tak sihat, yang dia pun sakit. Sakitnya pula, ialah mungkin sakitnya itu memang menyakitkan. Sakit orang susah bukannya wah apa namanya ni, apa ni ya, jantung, heart blockage, tak ada. Sakit orang susah apa? Dia kurap. Dia sakit kurap, kayap. Itu sakit orang susah kan? Bisul. Dan orang susah sakit dia macam tu. Tapi kan sakit kan kurap, kayap, masya-Allah. Konon kayap, kalau kayap ulau melingkau, mati. Ya, kalau orang apa kaya sakit dia bukan itu, bukan. Kematian orang kaya bukan sebab sakit kurap. Akhir zaman ni mati pun ada glamour tak glamour maksudnya. Minta maaf, istilah glamour tak glamour rupanya bukan ke sekarang. Abu Jahal sudah membudayakannya. Abu Jahal ni kan ketua Quraisy ya. Berdarah bangsawan, kaya raya. Apa yang tidak dimiliki oleh Abu Jahal semasa hayatnya? Dari segi keturunan dia bangsawan, dari segi harta dia hartawan, daripada kuasa memang pemimpin. Pengaruh jangan tanya. Uangnya memang hebat. Ketika berlaku peperangan Badar, kan mati dalam medan Badar. Sahabat Nabi yang terakhir berjaya membunuh, memenggal leher Abu Jahal, yakni Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ini sahabat Nabi yang miskin, kecil, hitam, miskin. Bahkan beliau pernah pecah rekod. Abdullah bin Mas'ud lah salah seorang daripada suami yang pernah mendapat zakat wajib daripada istrinya. Istrinya kaya, minta izin pada Rasulullah SAW, ya Rasulullah boleh tak aku bayar zakat pada Ibnu Mas'ud, dia itu miskin lah suamiku. Kata Rasul, laki ajroni, puan dapat 2 ganjaran. Ajrus sedekah wa ajrul qarabah. Sedekah zakat puan akan diterima oleh Allah, dan pahala kerabat. Istri boleh bayar zakat pada suaminya, boleh. Syaratnya suaminya tadi berhak lah. Tapi suami yang kaya tidak boleh bayar zakat pada istrinya yang miskin. Sebab dalam Islam tidak ada suami kaya, istri miskin, tak ada. Sebab istri tumpang 2 kaki. Istri kaya, suami miskin mungkin wujud. Dan boleh bayar zakat pada suaminya. Dengan syarat suaminya yang berhak lah. Termasuk yang berhak terima zakat. Atau kalau dalam bahasa anak muda, suaminya jenis maknanya muka sepusin lah. Miskin, hitam. Dan Abdullah ibn Mas'ud yang dulu pernah dibantai oleh Abu Jahal semasa di Makkah, sehingga cacat seumur hidup. Kecil, hitam orangnya, memang tak kuat. Tapi dialah yang berjaya menindih Abu Jahal di medan Badar dan yang memenggal lehernya. Ketika Ibnu Mas'ud duduk di atas badan Abu Jahal yang dah tak berdaya ni lah, Abu Jahal masih mampu bercakap besar. Bertuahlah engkau ya ra'iyal ghanam, wahai si penggembala kambing, bertuahlah engkau, karena engkau duduk di atas bangsawan Quraisy. Dia masih rasa, tengok, dia masih merasa bangsawan Quraisy dan engkau ni hanya penggembala kambing. Kau patut bertuah, boleh duduk pijak kepala ni. Dan ketika dah tak mampu nak melawan Ibnu Mas'ud, ketika nak dipenggal lehernya, dia masih berkata, aduhai, jika sesungguhnya bukan engkau yang membunuh aku, wahai ra'iyal ghanam, wahai si penggala kambing. Akhirnya dibunuh. Abu Jahal merasa terhina karena matinya dibunuh oleh Ibnu Mas'ud. Abu Jahal mungkin kurang merasa terhina walaupun mati disembelih, jika yang membunuhnya kata Umar bin Khattab, mungkin bangga. Sekurang-kurangnya setaraf. Sekurangnya yang membunuh aku ni tak apa, kalau yang bunuh aku Abu Bakar tak ada masalah. Kan setaraf kan? Ya setaraf. Kalaulah yang bunuh Umar mungkin tak rasa kecewa.
ini kan pula aku ni bangsawan, aku ni hartawan, aku ni pemimpin agung, tiba-tiba yang bunuh aku, katanya. Jadi istilahnya Abu Jahal ketika matinya, bukan sekarang matinya su'ul khotimah, masuk neraka, matinya pula dikerat leher dia, bahkan jiwanya menderita. Karena bagi Abu Jahal, kematian dia tak glamour. Ya glamour apa dibunuh oleh orang tu. Zaman moden pun ada mati glamour tak glamour. Coba katakanlah, oh si orang itu dah meninggal dunia semalam. Iya, ialah seorang yang karyawan, yang jutawan, yang apa ya, dalam perjalanannya dia melakukan business trip. Ketika melakukan bisnis ke Eropah, fighter jet yang di apa namanya, private jet yang ditungganginya, dia meletup. Oh, masa itu menunggang menaiki jet pribadi, sedang melakukan kunjungan, lawatan kerja, bisnes, dan meletup. Oh, glamour lah sebab ni. Coba kalau punya, oh si koprat itu semalam meninggal dunia, apa puncanya? Kaya. Orang pun, takkanlah koprat mati kena kaya. Iya kan. Tapi doktor suruh rahsiakan. Konglomerat si fulan minggu lepas meninggal dunia. Apa sebabnya? Bisul. Sakit bisul. Kan tak glamour kan? Ada si pakcik yang kampung kita tu, hujung tu, dia meninggal semalam. Iya pasal, alah dia ni tersilap makan apa, tempoyak, katanya dah basi ke apa. Oh, yalah patutlah. Tengok mati pun kadang orang nak glamour tak glamour. Apa dia fikir kalau mati kemudian meletup naik kapal terbang masuk surga? Kalau mati sebab bisul masuk neraka? Jangan dirisaukan benda yang itu. Kalau kita risau yang itu, akhirnya kita, oh mati dia berapa, mati dia ketika dia sedang mungkin la ilaha illallah rasulullah. Jangan, itu apa yang dipikir oleh Abu Jahal pernah begitu. Abu Jahal pernah menderita jiwanya, dan nanti akan dises di akhirat, bukan sebab apa, bahkan perkara yang kecil pun, bagi kita kecil lah, merasa hina karena yang berjaya membunuhnya orang yang dianggap tidak setara. Kalau dalam bahasa moden itulah, orang sehebat Abu Jahal sepatutnya matinya itu ya apa ya, heart attack ke atau apa, heart attack ke, atau tadilah mungkin masa itu belum ada kapal terbang, belum ada kapal terbang. Mungkin naik unta terjatuh ke. Tapi kalau dia mati sebab di mamah di unta, nampak lah, tak ini sangatlah tak glamour. Kalau kamu taubat, maka kamu tidak menganiaya dan tidak dianiaya. Bila orang itu susah, ya tangguhkan. Bila tangguh tak mampu juga, sedekahkan. Itu lebih baik. Bagi orang yang ada kemauan membayar, ada usaha untuk membayar, tapi malahnya tak ada kemampuan, sedekahkan. Adapun orang yang mampu bayar tapi tak mau bayar, bukan ayat ini. Ayat ini bukan ditujukan pada apa namanya hutang-hutang korporat. Ayat ini bukan ditujukan berkaitan dengan hutang-hutang korporat, bukan ditujukan kepada, jadi tak ada istilahnya apa namanya tu, apa saya namanya, NPL, tak ada. Ini ada NPL, mudah-mudah sikit-sikit NPL, sini dia NPL. Mana NPL? Non-performing loan ni. Mana boleh. Kepada orang yang mampu bayar tapi tak nak bayar, masih nak apa dipanggil? Posing sanan, posing mengelak aja. Terkena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya yakni layul wajid hillun irduhu wa maluhu. Orang yang ada keupayaan, kemampuan untuk membayar balik tanggungan hutangnya, tetapi layun tu maknanya pusing lah. Layun tu mana asalnya putar belit, pusing, twist. Layul alsinah tu twist. Macam tu lah. Hillun irduhu, halal harga dirinya dan halal hartanya. Artinya jika orang yang memberi pinjaman tadi datang ke rumahnya, merampasnya, mengambilnya dengan paksa karena dia enggan membayar hutang-hutangnya, halal.
walaupun dengan cara menagih hutangnya dengan cara yang mungkin menjatuhkan harga dirinya, tidak mengapa, sebab dia jenis orang yang tadi. Islam ni ada undang-undang dia. Nah, ini tidak ayat ini untuk yang itulah. Jadi bila rasa-rasa orang tak mampu bayar, ya sedekahkan ajalah. Bermakna tidak semua hutang yang tak berbayar ini Allah suruh kita sedekahkannya. Tengoklah orang yang berhutang tu jenis yang layak dibantu atau tidak, layak menerima sedekah atau tidak. Kalau layak dan patut, ya elok sedekah saja. Takutlah kamu akan hari turja'una fihi ilallah, yang kamu akan dikembalikan kepada Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kemudian akan dicukupkan balasan tiap-tiap diri daripada apa yang diusahakan. Wahum la yuzlamun, mereka tidak dianiaya. Ayat yang ke-281 dipercaya sebagai ayat terakhir diturunkan. Ayat terakhir dalam Al-Quran 114 surah, ayat 281 ini diturunkan. Ayat hukum yang berkaitan, ayat berkaitan dengan hukum, ayat riba termasuk ayat terakhir. Banyak riwayat-riwayat yang menyatakan ayat 281 surah Al-Baqarah itu ayat terakhir. Jadi selepas ayat itu tidak ada lagi ayat lah yang Nabi terima. Kemudian baginda Nabi wafat. Inilah ayat-ayat riba, jamaah sekalian, yang diturunkan di dalam Al-Quran, yang menunjukkan pengharamannya. Masalahnya, yang jadi masalah, riba yang Quran haramkan tadi, semua ada yang mulai daripada ayat yang kedua tadi, apa yang kedua tadi haram ya, tapi untuk Yahudi. Ketiga dan keempat untuk orang Islam. Dah jelas. Jadi tentang haramnya riba tidak ada perbezaan pendapat. Ulama dahulu hingga kiamat umat Islam, saya yakin semuanya sepakat riba adalah haram. Qat'i. Tidak ada perbezaan pendapat. Tetapi ulama daripada dahulu hingga sekarang, mungkin sampai bila-bila, akan terus berbeza pendapat tentang apakah pengertian riba yang diharamkan oleh Allah dalam Quran itu. Sebab Quran tidak jelaskan riba apa itu, riba yang macam mana. Sehingga ketika turun ayat terakhir tentang riba, sebagaimana yang dinyatakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Musnadnya, daripada Sa'id bin Musayyab, qala Umar bin Khattab, Umar pernah memberi komentar ketika ayat terakhir riba tadi diturunkan. Apa kata Umar? Inna akhira ma nuzzila minal Qur'ani ayatul riba. Sesungguhnya ayat yang terakhir daripada Quran yang diturunkan, ayat terakhir diturunkan, yakni ayat riba. Wa innallaha wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubida wa lam yufassirha, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam diwafatkan oleh Allah sebelum Nabi menjelaskan apa makna riba itu pada kami. Fada'ur riba war riba, lalu Nabi maknanya meninggalkan pada kita haramnya riba, tapi belum dijelaskan riba yang macam mana yang haram. Itu kata Umar, sehingga kami akhirnya berhati-hati. Kata Umar, kami akan meninggal. Lalu Umar meninggalkan sebagian aktiviti perniagaannya karena sikap berhati-hati, takut ianya melibatkan riba. Kerana Nabi pun tidak menjelaskan, sah Umar khasnya, kami pun tak tahu apa sebenarnya pengertian. Jadi ketika sahabat belum jelas sangat apakah makna riba. Tentang hukumnya dah tahu, tapi apakah praktik perniagaan yang dikatakan sebagai, itulah yang kemudian terus berbeza pendapat hingga sekarang. Jadi kalau tanya umpamanya apa hukum riba, semua orang jawab hukumnya haram. Tapi kalau apa hukum, katakanlah praktik jual beli, sewa menyewa, hutang piutang antara A dengan B, atau hutang bank dengan gini ni, adakah itu riba atau tidak? Itulah ulama berbeza pendapat. Apalagi yang dipinjamkan oleh pihak bank, yakni duit yang tidak ada nilainya tapi pengganti nilai. Sebagai contoh begini, katalah jamaah pinjam bank, ada orang pinjam kepada bank, berapa pinjaman dia?
pinjaman dia 100,000. Berapa lama bayar? Selama 20 tahun. Okey. Berapa nanti bayar 100,000 juga. Sebab tak boleh lebih. Tak boleh lebih. Jadi kena bayar RM100,000 juga selama 20 tahun. Agak-agak berapa lama bank itu bertahan? Kalau hari ini diasaskan, agak berapa lama boleh bertahan? Bank tadi bukan duit dia, duit orang ramai dan juga ada pegawai ini. Sekarang bayar kena 100,000 juga selama 20 tahun. Nilai 100,000 hari ini dengan 20 tahun akan datang sudah tak sama. Tapi kita dah kata, bank jangan bagi lebih tahu, kalau lebih riba. Yang duduk di bank pun tok guru juga. Oh iya, tak boleh. Tapi ketika beri pinjaman, betul nak tunggu 20 tahun. Habis aku macam mana nak bayar ini? Kalau aku tunggu pun, nampak gaya orang tu belum sempat habis bayar, bank tu dah tutup. Mana bank tu? Alhamdulillah. Inilah akhirnya jadi timbul masalah. Coba kalau setiap penambahan dipanggil riba. Bingung. Sebab itu cara melihatnya bukan sederhana. Apalagi kalau begitu, dalam ayat tadi, kalau kamu tinggalkan riba, Quran kata, kamu tidak menganiaya orang dan kamu tidak dianiaya. Kalau katalah orang pinjam tadi, hutang 100,000, bayar pula 100,000, dalam 20 tahun akan datang, ada tak agak yang teraniaya? Siapa yang teraniaya? Oh, pihak bank. Sekarang kalau orang pinjam RM1,000, pinjam RM1,000, bulan depan kena bayar 1,500, kalau tak boleh bayar lagi 2,000, kalau tak boleh 5,000, dalam 6 bulan tak boleh, jadi 10,000, macam lung. Siapa yang teraniaya? Maknanya ada penganiayaan kan. So itu dalam apa saja bentuk transaksi, ima yang meminjamkan, wa ima yang meminjam, tidak boleh dianiaya. Tidak boleh berlaku anak menentukan tidak boleh penganiayaan. Inilah nanti yang untuk apa riba yang sebenarnya. Sebab saya tadi, kalau bayarnya mesti sama, mesti ada yang dianiaya. Jamaah tak payah pinjamkanlah duit tu. Pinjamkan duit 10,000 pada kawan yang perlu dan bayarnya 25 tahun dan tetap RM110,000. Kalau individu mungkin tahan jugalah, tapi kalau institusi keuangan teruk juga. Itu saja, orang tu belum habis bayar, bank tu dah tutup. Mana bank tu? Lama tutup lah. Kenapa tutup? Yalah, orang tak dapat gaji sebab tak ada. Itu belum duit tadi yang simpan tadi. Mana duit aku? Dia pun yang nak simpan pun ingin untung juga pula. Lepas itu kata yang menyimpan pula, oh saya simpan tak dapat keuntungan, sebab kalau aku dapat keuntungan riba. Aku pinjam 10,000, ya kena 10,000 je lah. Bahas kalau seorang simpan 10,000, setiap tahunnya dia mesti keluarkan RM250, namanya zakat. Kalau simpan selama 20 tahun, duit 10,000 tadi tinggal ya darab sajalah. Nilai 10,000 sekarang dengan 10,000 tahun dan memang susah kalau bab duit yang tidak ada nilai. Itu akhirnya ulama berbeza pendapat tentang apa sebenarnya riba yang dimasukkan. Tapi mereka sepakat tentang haramnya riba. Tapi berbeza tentang apakah takrif. Itulah yang panjang lebar dibicarakan dalam ayat-ayat hukum. Saya katakan tadi, karena kita tidak belajar tafsir, kita belajar dosa besarnya, jadi nanti tidak ke arah sanalah saya menceritakan. Itu pelajaran tafsir. Nah, itu pelajaran tafsir. Jadi kita hanya mungkin menyentuh sedikit-sedikit. Itu saja sebab sampaikan jemaah sekalian. Jadi tidak ada cukup masa. Mudah-mudahan nanti ada masa juga, dan saya cuba sampaikan walaupun menyinggung sedikit-sedikit bagi mencerahkan. Sangat penting, memang sangat penting. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusrin amanu wa shalihat tawasaw bil haqqi wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.